Elo ass et halt esou no, dass mer d'Gefill hunn, mir mussen, mussen eppes maachen. Ech hunn einfach vill méi domadder gerechent, dass et einfach méi, méi Leit do wären. Endlech! Fucking endlech! C'est vraiment un de mes coups de cœur en ce moment. Leto, Big Energy. Sinn nach Zeen do? Nee, dat ass schwiereg. Ok. Alles iergendwéi. Just kucken, dass dat iwwert déi Zeen hei eriwwer kënnt. Voilà. Esou. Dat ass mäin Auto. Hallo! Oh! Dat är Zeenen. Oula. Dat sinn déi, déi ech matgeholl hunn, jo. Wéi, wat hues du alles derbäi? 99 Prozent vum Krees. Ma et sinn Këssen an, an, an. Wou hues du dat alles? Hues du dat kaf? Ma e Frëndin vu mengen Elteren huet alles kaf. Wierklech? Jo, dat ass mega. Okay, krass. Marina, nice to meet you. I gave you, you give me my, uh, you give me your yes. number. Okay. How is your name? Christoph. Uh, sorry, uh, I wrote in. Yeah, it's okay. no worries. Don't worry about it. Sudba Mishkan Luki. Now you should be prepared. Okay, thank you. Coucou! This is for you. An dir? Yes, Cristiano. Hello. Alles gut? Nee. Ja, ech sinn praktesch déi ganz Zäit duerch den Tunnel nëmme gerullt. Ma Brice, mir därfen nëmme mat 130 fueren. Dat giff drop stoen. Giff drop stoen. Camionnettë sinn jo normalerweis 120, ne? 130 ass och chill, mengen ech. I do hope so. Déi Kamera sollt gëlzeg stiechen. Einfach laachen. Sześć pokoi ma być, tak? Tak. Trzy, cztery, Okej. pięć, sześć. Yes. Tak. Sześć. Sześć pokoi. Ja pokażę. Okay. Dass ech mer einfach sou virstellen, wat se sou schwätzen. Dat huet dat gëtt mat eis. Schéin. Ah jo, ech ech mengen. Cześć, proszę sobie schodami wyjść. Mä kënnt schonn d'Trap erof. Schodami, a, a, a ja wyjadę. Można, można. Ass hei schonn, ass hei schonn. Dat ass d'éischt. Tutaj, tutaj, tutaj. Osiem. Komm hei Ricky, du Knaschtert. Oh. Ass dat net chic hei? Cozy. Mee dat Gäilst ass einfach, si soen eppes, du verstees et net, se soen et genau d'nämmlecht nach eng Kéier, ouni nach iergendeng weider Erklärung dobäi ze ginn. Iergendwéi, weess de, wann se op d'mannst géife mat hiren Hänn einfach maachen. Ech huet mech emol ukuckt, gell. Vläit well ech e Snack sinn, oder well ech e Just Snack sinn. Et ass elo véierel op zwou a mir si lo zu Krakau an eisem Hotel ukomm. Den Trajet allgemeng wor immens lëschteg an ech mengen, dass et einfach am Ament nach immens schwéier ass, eis drop ze preparéieren, mental ze preparéieren, wat muer vläicht op eis wäert duerkommen. Ech mengen, et ass effektiv nach en immensen Décalage einfach zwëschent där Stëmmung, an där mer hei e bëssen dra woren, wéi ee se vläicht och gewinnt ass, wann een an d'Vakanz fiert, an einfach ze wëssen, dass de Kontext natierlech en aneren ass. An dass déi Stëmmung forcément muer wäert eng ganz aner sinn, soubal am Fong eben déi Ukrainer bei eis wäerten am Auto sëtzen. An awer mierkt een awer, dass en an der Grupp esou eng allgemeng nervös Tensioun huet, déi awer einfach op eng e bësse méi lëschteg Aart a Weis vläicht da verschafft gëtt. An ech mengen och net, dass et elo onbedéngt Sënn huet, ze vill Gedanken sech driwwer ze maachen, well et souwisou op eis wäert duerkommen. Einfach Informatiounen fir d'Leit an der Camionnette. Einfach op Ukrainesch, wat si zu Lëtzebuerg musse maachen, wou se kënnen higoen, lauter Kontakter. Dat heescht, da musse mir, also mir wëssen natierlech net alles, dat heescht, jo. An dir, Bescheid Yeah. We, are, we We have been told that we have to register here first. Yeah, so you have to register if you have to pick up people. Um, so you just show your passport here. Um, it's against human trafficking. So Yeah, yeah, yeah. It's basically just that they have contact person for the police to call to if they go missing or anything. Hi, nice Hi. to meet you. Nice to meet you. Are you from France? Uh, from Luxembourg. Luxembourg, okay, yeah. Parle français? Ouais, un petit peu. hein. Je suis, je suis flamand. Ah, Um, ouais. But English is a bit easier for me. Yeah, I yeah. haven't spoken real French in uh, four years or so. Seng Plate Number muss jo och, weess de, well soss soen se, okay, sidd der registréiert? An da si mer esou, jo, mee Nee, genau, den Tim muss och net. Ma mee da mells du dech un, mee mat den Donnéeë vun där Camionnette, fir dass d'Camionnette ugemellt si, weess de. Mall opmachen an ech fest also 10 Uhr hannen. Mir hunn lo all, also eis Camionnetten ausgeräumt an lo maache mer einfach e bësse prett d'Camionnette, well mir hu super vill Snacks an Decken a Këssen an mir leeën déi einfach schonn dran, fir dass d'Leit sech direkt wuel fillen, frou sinn. Also grad sinn ech guer net nervös, ech si mega, virdru war ech extrem nervös, mee et ass e bësse wéi ech gesot hunn, ech mengen wann s de nach net do bass, mee mega no dru bass an der guer näischt drënner virstelle kanns, well komplett iwwerfuerdert an elo wou een hei ass an gesäit wéi et leeft an et ass easy ass am Fong. Hutt Dir dobannen eppes gesinn, wéi et dobannen ass? E bëssen, jo. Do ware sou och zwee Kanner, déi sou déck bedréckt waren, sou wierklech, se hätten, se sutzen da, se hu guer näischt gemaach an einfach sou de Buedem ugekuckt. War och awer dobausse schon eng Fra. Si hat hir Kaz sou am Aarm mam Fuddernapf an der Hand. Dat do ass lo déi Stille virum Stuerm. Jo, dat ass wierklech sou. Mir hunn elo e bëssen sou Sneak Peek gesinn, mee ech hunn d'Gefill, wat eis elo erwaart, ass nach e ganz anere Level einfach. Ech kann mer guer net virstellen. Ech konnt déi Nuecht virdru guer net schlofen. Ech hu mer einfach, ech wosst einfach net, wat mech erwaart vun de Gefiller hier. Well ech war sou, et kennt een sech an där Situatioun jo och net selwer, dowéinst kann een dat guer net deiten, wéi ee reagéiert, ob een dee Moment einfach sou erstarrt an einfach guer näischt ka maachen an einfach kräischt oder einfach dee Moment sou dran ass, datt en einfach nëmmen hëllefe wëll oder datt déi Well vu Gefiller eréischt dono kënnt. Ech mengen déi kënnt sou no enger Woch, wann s de sou alles sou reflektéiert wat s de gesinn hues. Well dat hunn ech mer och scho geduecht, weess de, wéi war, hu mer dee Gedanke, hate mer deen einfach virdrun net. Weess de, elo ass et halt esou no, datt mer d'Gefill hu mir mussen, mussen eppes maachen. A bei Syrien zum Beispill hate mer dat virdrun net an dat ass och schonn, hunn ech mer geduecht, esou blöd a esou, keng Ahnung. Mir. Mir sinn eben elo zu Medyka un der ukrainescher Grenz. An hei ass eben och esou eng Schoul, wou se an der an der Fënster hu se esou ukrainesch Fändelen hänken a Solidaritéit. Mee et ass en immens rouegt Duerf. Et géif elo net mengen, dass direkt am Land niewendrun e Krich wär. An dat ass eben esou komesch, well een d'Gefill huet, dass iergendwéi awer allgemeng eng Tensioun hei ass. Mat de Fändelen, mat deene verschiddenen Hëllefsposten mierkt een einfach, dass dat dat ass, wourun hei all Mënsch natierlech denkt, well een einfach bal net méi no kéint um Krich dru sinn. Vu Polen aus. Ma lo grad si mer am éischte Refugee Camp an d'Dani an de Philippe si era kucke gaangen, wee mat a Lëtzebuerg wéilt kommen. Mir kucke grad a Lëtzebuerg selwer, ob mir eng Plaz fir si hunn oder net, well wann net, da kënne mer se net mathuelen. An de Philippe sot, dat giff lo bëssen daueren. Ech hunn einfach vill méi domadder gerechent, dass et einfach méi méi Leit do wären, dass vill méi Chaos wier. An dass einfach, dass esou roueg d'Leit maachen hiren all hiert alldeeglecht Liewen. Ech mengen einfach, et gëtt mer elo ëmmer méi bewosst, dass et net onbedéngt dat ass, wat een sech dann ëmmer virstellt, dee Chaos, dee een sech virstellt, mee ebe grad, dass et esou vill Forme kann anhuelen. Mee vläicht ass et och just mir, déi dat esou empfannen, well mer eben eis elo eis Virstellunge gemaach hunn. Mee elo hei ze sinn, ass iergendwéi, ass iergendwéi esou komesch. Also mir sinn elo an deem zweete Flüchtlingslager. An deem éischte woren net esou vill Leit a mir hunn do eng Duerchso gemaach, falls iergendee wéilt mat op Lëtzebuerg kommen oder an d'Géigend vu Lëtzebuerg. An et war awer kee sou richteg interesséiert. Dofir gi mer elo mol heihinner kucken. An dat heiten ass bei wäitem méi e grousst Lager, wou vill méi Leit wäerte schlofen. Voilà, dann hoffe mer, dass mer elo hei Leit fannen, déi wéilte mat eis kommen. Elo grad eriwwer gekuckt, hunn ech e klenge Jong gesinn, deen do op senger Wallis sutzt. Ee vun de Volontairen ass dobei komm an en huet en eben esou een Loftballon, deen en dann ëmgeformt huet an esou eng Aart Schwäert, huet en déi dunn an de Grapp gedréckt. An et geet am Fong un een ze gesinn, dass en am Fong probéiert d'Kanner e bëssen ofzelenken mat hirer Spillsaachen am Fong hei an engem Flüchtlingslager. Wéi gouf dat spezifesch gefrot? Wéi Ja, si sot jo, ok, ma wa meng Kanner dierfen eraussichen, da soen ech Chips a Cola. Mee et ass esou witzeg, just si hëlt guer näischt, just hir Kanner. Ja. Mee wat soos du, du has lo hei 60 Leit sou gesinn. Ech fannen dass net vill Leit dobanne waren. 60 ass dat. Hei. Bella. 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 Oh Bella. Léif. Dann hues bësse méi Privatsphär. Dat geet einfach un ee fir ze realiséieren, dass dass Kanner am Fong hei sëtzen an an am meeschten impaktéiert sinn an am Fong hir Kandheet, mengen ech, och fortgeholl kréien. So from chaos, great things grow from chaos, you know? Just like the creation of earth and, you know, the universe, you know what I mean? So when everything is stiff, nothing happens, but out of such a big situation that shook 48 million people inside of our country, we were able to turn it into something great. I guess this is our best, this is the best thing we've ever done in the history of this land. So yeah, we're excited. I love my president. Thank you. Thank you guys. Thank you very much. Thank you so much. Take care. Yes. All the best to you guys. Bye bye. Like one of the most amazing. Oh, thank you. Ah, Gott. Et war definitiv e komeschen Dag haut. Et war definitiv net dat, wat mir eis drënner virgestallt hunn. Well wann ee sech virstellt, iergendwéi op esou e Grenzgebitt ze goen, kann ee sech, mengen ech, virstellen, datt iergendwéi do géifen tonneweis Leit einfach iwwer d'Grenz trëppelen. Mee wat mir einfach festgestallt hunn, ass, wéi mer ukomm sinn, dass dat Ganzt natierlech a Realitéit ganz aneschters ausgesäit. Misst sech fir d'éischt ebe registréieren als Fuerer, fir eben och Mënschenhandel am Fong ze evitéieren. An dat ass eppes, wat mir hei wierklech eréischt elo bewosst ginn ass, well dat wierklech schéngt e Problem ze sinn, dass einfach Leit probéiere Leit matzehuele fir duerno se ze exploitéieren. An en zweet Element, wat immens frappant wor, dat wor déi Rou, déi einfach present wor. déi immens desagreabel wor. Mir hunn dat alleguerte gespuert, et wor keng normal Rou, et wor wierklech eng Tensioun, déi konstant spierbar wor. An einfach déi Leit ze gesinn, déi sur place mat hire Kanner ënnerwee sinn, Kanner, déi net verstinn, wat ronderëm se geschitt, a vläicht ass et esouguer besser esou. I can't sleep. It's really we can't sleep. Uh, from the beginning of the war, we just have a nap a few hours and get up, and it's like like a, a dream, you know, nightmare. Yes. We are really rich country. We have everything. So culture and so safe and so we, we also Ukrainian can understand how it co could be with uh, our country because we have really good life in Ukraine. I have my own business in Ukraine and I really have a good life had a good life mm -hmm. in Ukraine but now it's changed in one moment. I can't do nothing until war wouldn't end you know I can't live calm make sport buy clothes uh, no makeup no some funny some fun music no nice, uh, beautiful some nice clothes I don't want nothing I want war stop then I can uh, I hope will sleep good and will think about some uh, enjoying in the life you know because this is horrible situation horrible and I know that people die without food without water in basement and nobody can help them the problem is people in Europe uh, help very uh, good in first week but now you don't feel this uh, terrible situation don't see this bombing and everything but people in Ukraine still need help you still need food still need hygiene still need help medicine what can you bring please bring uh, whatever you want what, what you can even a small uh, something what you can give because people in Ukraine still need help even more than in the beginning of war but because in the beginning we have some products in Ukraine enough now it's a horrible situation we need help still so we're ready to accept everything I hope we can help enough with what we do yeah, yeah. It's, uh, you, you did good stuff for us uh, it's a small, small step in big help yeah, yeah. yes Thank you very much for sharing Thank that. You. Thank, thank you. you. Have a really good way. I wish you good luck with this thank and come back safe. Yes, thank you. Thank you bye very bye. much. Bye bye. See you. Ой, господи!